Ben 1972 doğumlu. Aslen ismim Aşir ama Aşkın diye herkes beni tanır. Giresun Bulancaklı'yım. 11 yaşında İstanbul'a gittim. 45 yaşında İstanbul'a döndüm ve artık buradayım. Yaklaşık 27 yıldır sektörün içindeyim. Daha önce çalıştığım iş hizmet sektörüydü ve beni yordu, sıktı. Arkadaşım birisi bu işte çalışıyordu. Böyle bir teklif getirdi. İş görüşmelerinden sonra bana cazip geldi ve gittiğimde gerçekten bu işin bana göre olduğunu, bana keyif verdiğini gördüm. O heyecanla aynı şekilde devam ediyorum. Ar-Ge'yi ve üretmeyi seven bir tip olduğum için bu işin hem seminerlerini hem toplantılarını yurt içinde yurt dışında iller arasında defalarca yaptım. Her seferinde bir şeyler öğrendim, bir şeyler de kattım. Keyif alıyoruz, kazanıyoruz, istihdam ediyoruz. Hedeflerimiz doğrultusunda devam ediyoruz. Ama yıllık ortalamasını sorarsanız şu anda 100-120 civarında. Ama biz bunu daha da artıracağız, inanıyorum. Şömineler aslında çok fazla seçeneği var. Elektrikli, 3 boyutlu elektrikli, buharlı, etanollü, odunlu, doğalgazlı, LPG'li her seçeneğe göre şömine var. Son zamanlarda çok satılan demeyelim, trend diyelim yani tarz, tasarım şömineler, orta şömineler. Dolayısıyla orta şömineler daha revaçta ama ekonomik şömineler de çok satılıyor. Bu gördüğümüz ekonomik tarzda rustik bir şömine. Rustik modelde ekonomik bir şömine olduğu için ekonomik bir haznemiz var. Yani bütçeye uygun yine altı özel ereyikten yapılan vitroseramik camı olan ve 72'ye 58 oldukça büyük bir camı görünen şömine modelimiz var. 130 kilo ağırlıktadır ve 12 kW ısı gücündedir. Dolayısıyla böyle bir şömine ile 100 metrekareyi ısıtabilirsiniz. Bu gördüğümüz şömineler asansör kapaklı. Eğer bacalarınız çatıya kadar çelik yapılıp standartlara uygun yapıldıysa bunu ocakbaşı gibi kullanıp işiniz bittiğinde kapatıp kapalı sistem olarak kullanabiliyorsunuz.